Чӑваш Ен ҫуралнӑ кунӗччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Республика кунӗ умӗн йӑлана кӗнӗ тӑрӑх тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакансене чыслаҫҫӗ. Вӗсем кашниех Чӑваш Республикин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсем. Тава тивӗҫлӗ вӑрманҫӑ, ӳнерҫӗ, тухтӑр, зоотехник тата культура ӗҫченӗ тата ыттисем те – Раҫҫей Федерацийӗн е Чӑваш Республикин награди. Хисепе тивӗҫнисем пурте савӑнӑҫлӑ. Вӗсен ӗҫне ҫӳллӗ шайра палӑртни кашнинех хавхалантарать, малалла тата тӑрӑшса ӗҫлеме хистет. Хисеплӗ ентешсем, тавтапуҫ мана республика шайӗнче ҫакӑн пек пысӑк хисеп туса чысланӑшӑн. Пурне те сывлӑх сунатӑп, пурин те сывлӑхлӑ пулмалла пултӑр. Тата хам ҫинчен шутласан татах та ҫӗнӗрен те пысӑкрах ӗҫсем туса хам пӗлнӗ ӗҫе вӗрентсе хӑварса чӑваш халӑхне ҫӳле ҫӗклемешкӗн кӑштах хӑть тӑвас хамран. Чӑваш халӑх ал ӗҫӗсен ӑстине Любовь Вазюковӑна культура тытӑмӗнчи ӗҫсемшӗн, нумай ҫул тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ятпа чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Ритков.